Oga? Ah, Kelechi. Good morning, sir. Have you cleaned the car very well? Yes, sir. Hello? Hello, Kechi, how far? Abeg, be like say after this Christmas, I wan japa comot for this my oga house o. I don talk am say this motor wey e buy na double wahala for me o. Every day, every day, make I go dey wash car. Day before yesterday, he say make I go wash car. Yesterday again, he tell me say make I go wash car. This morning again, madam tell me say make I go market, make I go carry Christmas things wey he buy come. Oga tell me say make I go wash car. I no know which one I go go for inside o. I don tire sef. I wan comot for here house because I know say this small car wey he buy, he wan use am give me wahala for this house. Eh, I don carry pin now. I wan go burst the tire. Make I see how he wan take dey carry the car dey come out again. Eh, I go chook pin for inside the tire. Okay. Abeg, help me check that place wey you talk say housemaid dem need am. Make you see whether e still dey available. I wan comot for here house after Christmas. Eh, I no wan comot now because him wife say e wan buy me up and down, skirt and blouse. Eh, make I wait first, make I collect am first. Okay, bye bye. Eh, I wan burst the tire. I wan burst am now, yeah? Make for no dey add this one join my morning routine again. Oga? Ah, Kelechi. Good morning, sir. Have you cleaned the car very well? Yes, sir. You clean the tires, under, everywhere. Yes, sir. You should go inside, make sure under the wheels, everything. I don't want to see one sand. It's clean. It's very fine, sir. If you know how much I bought this car, you not joke with it. I know, sir. It's clean. It's clean. Kelechi!